Amores, vou mostrar aqui pra vocês. Tá chovendo aqui, tá? Olha o tempinho. Olha aí esse tempinho, gente. Hoje é quarta-feira. Está chovendo por aqui desde ontem à noite. Ali o nego tirou aquele cacho de coco. Tirou a água pra gente beber. Aí tem aquele dali que ele vai abrir pra poder ralar, pra poder colocar pra congelar, né? Que é coco seco. E é isso, gente. Uma chuvinha boa por aqui. Eu vou ver o que é que eu vou fazer hoje. Acho que eu vou limpar a sala, né? Vou mostrar pra vocês. Amores, bom dia. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o nosso canal. No vídeo de hoje, eu vou fazer uma limpezinha aqui na sala, né? Tirar a poeira do rack, porque eu limpei ele antes do Natal, né? Aí não limpei mais. Vou varrer a sala, vou passar um mop, vou mostrar pra vocês como é que tá. Tá um pouco suja. Eu ainda tô de baby doll, vou já trocar. Meu olho tá meio vermelho, um pouco inchado, por conta que começou a arder. Parece assim que tem areia dentro, gente. Eu acho que é conjuntivite, não sei. Só sei que eu tô usando aquele bichinho pra colocar no olho, eu esqueci o nome. Colírio. Tô usando colírio. E é isso, gente. Vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Você que chegou até aqui, aproveita e já deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. E muito obrigada a todos que assistem os meus vídeos. Gente, eu vou mostrar aqui como é que tá a sala, olha. Ela tá... tem poeira, né? Olha, dá pra ver a sujeira. Ali, olha... molhou essa parede ali, né? Por conta da chuva. Aí tem filtração, né? Aí ali é uma sujeira. Aqui o nego tá na poltrona dele assistindo TV. E vou fazer a limpezinha por aqui, gente. Só na sala mesmo hoje, tá? Por conta também que eu tô meio ruim por conta desse olho. Mas é isso, vou tirar essa rede daqui e vou mostrar pra vocês. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
style and your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Gente, terminei aqui, né? A sala tá limpinha, cheirosa. Como vocês viram aí, passei o mop, tirei poeira do rack, do painel. E tá tudo cheiroso, gente. Se vocês verem o cheiro que tá aqui nessa sala, esse desinfetante é muito gostoso, gente. E é isso. Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Espero de coração que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixe seu like, deixe seu comentário. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijão no coração de todos vocês. Tchau!